Teater on usaldanud Roxani rolli noorele näitlejale Marin Mäele, kes mänginud tänapäiseid osi, kel napib lavakogemust ja stiilitaju. Ent ka lavastuslik ülesanne soosib rolli rabedustega eeldagi subtiilset kõrvalpilku. Me ei näe rafineeritud vaimuga daami, keda armastuskirjade ja sõnade esprii nõrgestab enam kui lihaliku mehe kaisutused. Koguni siranoos asib lapsepõlve meenutustest heldides Roxani sülle, mis ei mõjugi ebaloogilisena. Nii jääbki Roxan kauniks, tujukaks lapsnaiseks, kes kollektsioneerib armastuskirju. Pillerin purje, Sirp. A nam всё равно, a nam всё равно, пусть боимся мы волка и сову.